はい、皆さんこんにちは、フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日はですね、私こちらマカティの、NDC っていうね、政府のですね、政府機関なんですけども、政府が 100% 出資している民間会社で、さまざまなねテクノロジーにね投資をしている、そういった会社、ナショナルデベロップメントカンパニーさんにお邪魔しています。で、今日はですね、ジェネラルマネージャーのね、メジアさんにね参加していただいて、いろいろねこの NDC についてね今日聞いていきたいと思います。非常に投資家の人にとってね非常に興味深い内容がたくさんあるのでね、ぜひ聞いてもらいたいと思います。Thank you for joining our video. It's a pleasure. It's a pleasure, sir. It's a pleasure. Please introduce yourself. Yeah, first. おはようございます。おはようございます。I am Saturnino Mejia. I am not the general manager, but the assistant general manager, and I have been here for the last 23 years. 23. Yeah, I'm the assistant general manager for the special projects group. It's handling mainly the projects in joint venture capacity with the private sector, and I have studied in Ateneo de Manila in 1979, and then I have my master's degree in policy science or Seisaku Kagaku from Saitama University in 1990, and I started working here from 1999. So どうぞよろしく。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと今簡単にね自己紹介ですね。メジラさんですね。アシスタントジェネラルマネージャーでスペシャルプロジェクトをねご担当されてまして、後からねいろいろ詳しくはまたちょっと聞いていきますけども、いろんなね民間企業とのジョイントベンチャーだとかスタートアップへの投資とかね、もうさまざまなことをやられてるんで、ちょっとその辺はまた詳しくね聞いていきたいと思います。もう23年間ですね、こちらの NDC の方にお勤めで、エストラーダ大統領の時にねから仕事を始めたということですね。はい。そしてですね、なんとですね、日本でもねいわゆる大学院の方ね行かれてまして、これ政策科学ですね。政策科学がご専門で、その前にあれだな、アテネオ大学ね、フィリピンの、アテネオ大学でベストユニバーシティインフィリピンですけどどうもありがとう。アテネオ大学を1979年にご卒業されて、その後ね You started to work for Ministry of Finance first. I worked Right for after. the Office of the Prime Minister. Office of the Prime Minister first. 1986. なるほどね。Okay. During that time, there was still the Office of the Prime Minister under Marcos Daitorio. Under the old Ferdinand Marcos, the father of the new president. なるほどなるほど。In 1986. And then when Aquino Daitorio took over, they shut down the office of the prime minister, and we moved to. I was picked up to join the Ministry of Finance. Ministry of Finance. なるほどなるほど。ですからずっとね、最初は内閣府っていうかあれですね、大統領のオフィスにね、マルコス大統領の時にね入られて、その後財務省ですね、財務省の方なんかにもおられて、で日本でね埼玉大学で、政策科学ねを勉強されて、で帰ってきてこのナショナルディベロップメントカンパニーに入られて、もう23年間やってるとねいうことでございます。Okay, thank you for your introduction. So, please start to introduce. Okay. NDC. Yeah. I'd like to introduce my company. It's called the National Development Company. It's a very old government-owned and controlled corporation. It was established as early as 1919. 1919, So long time ago. we are now 104 years old. So it was started as early as the well, not Spanish but American government. Right. And then it can do any kind of projects in the sector: commercial, industrial, agricultural, mining. Any sector, the mandate or the charter is so broad, so it can do any commercial activities. Thank you. じゃあ、translate。そうですね。こちらのナショナルデベロップメントカンパニーですね。1919年にね、
スタートしてますので、もう100年以上の、ね、歴史があるという、フィリピンでも一番ねこう古いねそのガバメントエージェンシーになりますけども、さまざまなねプロジェクトにこう、ね、出資したりねしているわけですけども、本当にねそのジャンルというかそのインダストリーはですね、特にそのリミットはないので、もう本当あらゆるね産業にね投資をされているので、それはちょっとね追ってどういうものかっていうのはまた見てもらいますけども、非常にこう幅広くこう投資をねする、そういうエンティティになります。Thank you. Maybe I can add, sir, that it used to be a semi-private, meaning it's partly private as well. But eventually, it became 100% government-owned. Until now, it's 100% state-owned. なるほど。今はね 100% 国営企業、政府がね持ってる会社ですけど、もともとは多少民間のねお金も出資も入ってたっていうことなんですけど、今はもう 100% ね政府の出資の会社になっております。Okay. Okay. Of course, what can NDC do? Of course, we have the following functions, no? The main functions. It can engage or invest or even extend loans and guarantees to enter into joint venture corporations with the private sector. なるほど。で出資の方法はねもちろんそのエクイティ出資もありますし、ローンっていう形もやっていますし、あるいはその保証ですね、ギャランティーとね、さまざまな形でそのファンディングをやっていると。Okay? Go ahead. It's based on the presidential decree number 1648. This was issued during the time of the old Marcos. この法律に基づいてね、今のような、ね、活動をやってますけど、これマルコス今のではなくて今のマルコス大統領のお父さんですねに代にできたそういう法律になります。はい。Of course, it can also own or hold public lands and mineral lands all over the country. In fact, it is holding various land holdings. 土地もねたくさん持ってまして、農業の土地であったり、あるいは鉱山マイニングですね。はい。それからあとインダストリアルパークとかね、さまざまな土地も保有していると。Okay. It can also do mining ventures, development and exploitation of mineral holdings or mining in different areas of the country. そうですね。マイニングもね、開発、土地持ってるだけじゃなくて開発もねやるということですね。Okay. Okay. And then it can purchase, hold, mortgage, pledge, and do all the bond securitization. It can provide bond flotation. If it wants to raise money, it can go to the capital markets and float bonds to raise capital. これねもういろんなね形のそのファンディングですね。先ほどもギャランティーもありますし、エクイティもあるし、バンクローンもあるしという形ですね。さまざまな形のファンディングができるということですね。Next, it can also guarantee domestic and foreign loans. Meaning, if NDC can get some loans, foreign loans from JICA, for example, it has the capacity to provide sovereign guarantee, meaning the Department of Finance can provide guarantee for the loan. なるほどね。あとそういった海外からねその資金を調達したときはその財務省がねの保証でね資金を調達したりっていうようなこともできるということですね。Maybe I can also cite the number 14, for example. It can exercise the right of eminent domain, meaning it can expropriate. If, for example, a piece of land owned by a private person or company, if the government or NDC wants to do business there, it can expropriate or can possess the land. That's the meaning of exercise the right of eminent domain. これ土地の収用みたいなことですかね。一応その公的な機関なんでね、例えばその私有地がこういろいろあった時に、そこで何かそのちょっとプロジェクトをやるという時にそこの土地をこう収用したりね、そういった権限もあるってことですね。Okay. And also it has invested in various projects in ASEAN.
like in Malaysia, Indonesia, and Thailand. It has fertilizer projects in those countries. なるほど。あとね、海外にもね投資できるんですね、ここはね。はい。で、ASEAN 諸国を中心に海外にも投資していて、マレーシア、タイ、インドネシアね、こういったところに、例えば肥料ですね、ファーティライザーね、こういったプロジェクトなんかにも投資をしてますと。And it can also organize subsidiary companies to do different activities, do enterprises. で、子会社もね持てるのでね、さまざまな子会社を持って、さまざまなそのビジネスというか投資をねやってますと。Right now, it has about less than 10 subsidiary companies under NDC. なるほど。10個ぐらいね子会社があって、そこでねさまざまな投資活動をやってますと。Next slide. Next. Of course, we're part of the government, so we have to abide by the laws of the different government agencies. But of course, it can pursue its own organizational structure, and it can determine the salary range of the officers and employees. そうですね。はい。さまざまね主要な国のいわゆる官庁ですね。官庁とねこう関係を持ってね仕事をしてますので、さまざまなその官庁との関係の中で仕事をしていると。Why this kind of policy? It's really to attract or to get the best people from the industry or from the labor force. If you offer them better salaries and better compensation packages. なるほどね。そういったいった意味ではもうそのベストな人材を集めるためのね給与のシステムとかね、そういうのも充実してますということです。So again, it can be provide guarantees from government financial institutions, and it can also tap the different government financial institutions like the GSIS, the SSS, and it can provide loans to its subsidiaries. はいはいはい。あとその政府系のね銀行ともね協力してね、いろんなそのファンディングとかねファイナンシングね、そういったことをやってますということです。And this was from the presidential decree signed by the former president Ferdinand Marcos. It's still effective. It's still alive. I mean the presidential decree is still valid despite it's not martial law anymore. はいはい。これがねもともとこのね期間が始まった時のフェルナンドマルコスね、1979年ねスタートした時にこの今の大統領のお父さんですね、マルコスさんがサインしているその書類になりますと。Okay. Okay. Again, I would like to introduce what is NDC really and who is it. It has a very powerful board. The chairman is the secretary of the Department of Trade and Industry, and then the composition made up of different ministers from Department of Finance, Department of Energy, Department of Budget, Environment, also the governor of Central Bank, the chairman of the Development Bank of the Philippines, one of the government financial institutions, the head of the Board of Investments, the general manager of NDC, and one member from the private sector. なるほどね。はい。ということでね、これがねいわゆるボードメンバーですけども、会長は DTI っていうのは日本でいうと経済産業省かな、経済産業省の次官ですね。セクレタリーとか大臣がミニスターね、セクレタリー。そう経済産業大臣が会長で、それ以外のこのボードメンバーもですね、もうそれぞれの主要な大臣ですね。はい。財務省、エネルギー省、それから例えば中央銀行、それからボードオブインベストメント投資庁ですねとかね、こういったあとプライベートセクターで民間企業からも一人ねボードメンバーが来るんですけど、こういった主要な官庁からボードメンバーが来てるっていうことなので、非常にこういろんなね国とのコネクションというのは当然すごく強いと。It's like a mini cabinet. ミニキャビネット、いやいや、まさにこれ本当ミニキャビネットっておっしゃってました。まさにこの本当キャビネットメンバーがね、こうボードメンバーっていうね、そういう会社なんですごいやっぱパワフル力があるねっていうのはこれ見ていただくと分かると思います。Okay. Good.
And then in the past 104 years, we have invested in 117 companies, mainly joint ventures, corporation with the private sector. At the same time, we could do it 100% by NDC な as るほど well. ね。でもう104年間の歴史があるんですけども、その中で117の、ね、会社に投資をしていまして、多くはねその民間とのジョイントベンチャーが多いんですけども、この NDC 独自でね、100% で投資している案件もありますということです。Okay. Okay. A sample of the list of companies. We are into cement companies, Cemento. sugar, refining. We have done housing also, big housing, and then the National Power Corporation. That provides the power for the country. We have invested in Manila Gas, the first Manila Gas company. We have already done or abolished or privatized many of these companies, but mainly we have a listing of about 100 of these companies. ですね。これその投資しているね会社の一覧なんですけど、本当にさまざまなね業種にね投資してますけども、例えばセメントであったりですね、あとハウジング、家ですね、住宅であったり、あと砂糖であったりですね、あれマイニングであったりですね、あとガスとかね、そういったユーティリティ関係とかね、本当さまざまな業種にねYeah, maybe we can cite, for example, textile companies, even satellite, Philippine communication satellite. サテライトの衛星会社とかね。 Also Dole pineapple plantation. ドールね、ドールね、 we have done, ドールのパイナップルとかね。 So also the textile, Rami textile テキスタイル、in Davao. テキスタイルいわゆる繊維ですね、繊維関係とかね、本当にさまざまなものにね投資してます。 Next slide. Okay. So we also did the National Steel, the National Steel Corporation. Again, we have done the rubber plantation, UP Basilan. That's a rubber plantation. Rattan Corporation. And then we have invested in Philippine Postpaid Fertilizer Company. ファーティライザーね。 Philippine Postpaid Fertilizer Corporation. And then we have also the industrial estate, First Cavite 工業 Industrial 団地 Estate. とかね。And also mining company, Philippine Mining, copper and gold. And then the ethanol San Carlos from sugar. From sugar cane, エサノールね、砂糖からね、シュ which ガー。 can produce about 125,000 liters per one day. 10万リットルね。 125,000 liters a day エサノール in ね。パーでね ethanol. 一日ね。なるほどなるほど。 Okay. We have also a mining again, Semirara Coal from Semirara. coal. Oh, this is a part of Semirara. Yeah, it's a listed company now. It's a Semirara, private company making money. It's private now, but we still Semirara ね。 have a small investment. We have an investment with a Japanese company with Tomen Refractories Corporation of the Philippines. 当面のグループ会社にも投資しているということですね。 And then we have again the ASEAN projects with ASEAN project. with Petronas and Temasek. And then we have venture capital corporations with the big banks そう all でね。 over. なるほど。右側はこれ全部 VC ベンチャーキャピタルですね。 Venture capital. これほとんどもうフィリピンの主要銀行のねベンチャーキャピタル全部入ってますね。メトロバンクとかね、みんなこれ主要な銀行の VC にもお金を出しているということですね。 Okay. Okay. And then what are these projects like light bulb, cement, housing, plantations, also rice distribution, ライス。 and pineapple production, all kinds of and copper also. ここねもうねすごいいろんなの出てね、電気だったりセメントね、繊維だったりマイニング、あとねお米のねディストリビューションとかね。はい、そういうのもやってるし、パイナップル、ね、Also abaca. What is abaca? Abaca is what you can use for the ropes. Abaca for the ropes for the ship
the rope. Rope. It's made of abaca. ああ、なるほどね。船舶を止めるとき Or に the 使う道具 money, ですね。money from it's sometimes made of abaca. ああ、バカね。 The はいはい money, はい the paper money, sometimes it's made from abaca. あ、そうなんだね。あ、そう材料ですね、アバカっていうね。なるほど。Okay. はい。 And also we have done cotton, rattan Cotton. plantation, はは and we have invested in fiber plant, synthetic fiber plant for あ、ファイバープラント clothing, ね。 for clothing, ね 繊 synthetic. 維 And of ね。 course, はい copper, カッパー、ああ、銅ね。銅の for- マイニングね。はい and は then い we はい have housing projects, 住宅ね。 and はい hospital waste, あー hospital waste treatment, no? ああ、 Hospital 病 and 院の medical. ね、なんかウェイスト、Waste treatment なんかその廃棄物処理みたいなね、そういうのやってるということですね。なるほど。 Okay. はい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 。 And we have done also post-harvest and food processing. ああ、食品 using, 加工ね。we established refrigerated vans for supply chain, ああ、 right? 冷 Chain- 凍なんだろうな、車両っていうのかな。はいはい and はい。 palm oil あ、パームオイ plantation, ルね。あ、パームオイルの、はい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 。 and プランテーショ rubber ン coconut. あ、ラバー、ゴムとかココナッツとかね、そういったものも、まあ、本当に幅広いですね。 And we Very have wide gone range. into a bank also. We invested in a commercial bank, あ、コマーシャル、あ、そうですか。商業銀行なんかにも。 but has been privatized now. But it's あ all private. ね、銀行なんかにも投資をしてたということですね。 So the idea here is we start a project. If it's a pioneering project, it's a new one, and then we implement it, and then we privatize. We sell to the あ private あ、なるほど sector. ね。まあ基本的にはだからパイオニアプロジェクトということで、まあフィリピン初とかね、結構新しい産業にまず出資をして、でそれからだんだんその大きくなっていった時にはもう民間プライベタイゼーションで民営化して、もうその株をねこう民間に放出していったりっていう、そういう基 So 本的 that's ながらね。 yeah, that's the idea. We This start is the the- company, Ah. we implement, and then we divest. divest. We sell to ああ、 the, なるほどなるほど。 and then it becomes become private. purely private company、Yeah. ああ、いいですね。そういうまあロードマップでね、はい。だからちょっとベンチャーキャピタルに近いんですけども、それのもうちょっとこうパブリックバージョンっていう感じかな、なるんです So, かね。 so very good. Yeah. So yeah, there's so many of them. So So many, we so many, have so many. again cassava plantation cassava that ね。 you can use for ethanol also. あ、エサノール。 Cassava. ああ、エサノールね。 And then we はい also invested in a tollway. 道路、ああ、道路ね、道路ね。 Now running now. ああ、有料道路なんかにも Yeah, so- 投資してます。インフラね And。also garments and you know medical transcription. It's like BPO, business processing, like the doctors in the United States. They Yeah, don't yeah. want to write anymore, so they write it here. So it's like they pay per one line so much $1 maybe. あ And that's the なるほど medical transcription. あーなるほどね。 service. なんか We これ we have done that. あ also. あ、なるほどね。これね BPO でそのなんいやかアメリカの会社病院とかのね、そのなんかその書類ですね、メディカルトランスクリプションね、そういったのも BPO、これです BPO ね。 Like a ね BPO ね、yeah, みたいなことも business processing. ねやってるということで That's すね right. That's right. Because it's a big industry in Manila BPO. now. Ah, yeah, Maybe yeah, sure, hiring sure. more than 1 million people あ in あ、 the そうですね BPO. BPO ですね。まあ100万人ぐらいのね声を創出してますか So らね。 business processing. Next slide. So Yeah, yeah, in total investments, more or less the value is about 8 billion pesos, and it has produced about 58,000 employees. はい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 。 And the different sector, maybe the highest is in the area of renewable energy at 37%, and industrial estate also. なるほどね。はい。 We have, yeah. なるほど。これが今のこの投資のポートフォリオですね。総額で80億ペソでありまして、でそんな中で雇用創出が5万8000人ぐらいのね雇用創出していて、でこのポートフォリオのとしてはですね、今一番大きいのは一般リニューアルエネルギーの再生可能エネルギー関係が多いですね。はい。あと多いのは工業団地、インダストリアルエステートっていう工業団地であるとか。
あとは、はい、そうですね。 Maybe meeting also the World Trade Center. ワールドトレードセンター、ね、because that's a big investment. なるほど。ワールドトレードセンターね、これマニラにあるね。これなんかも所有しているので、そこがこの黄色 18% のところですね。大きいですね。はいはいはい。Okay.